delegation of high-level ministers of the Republic of South Sudan visited the Safety Net project in Juba, implemented by Action Africa Help International on 23rd November 2017. They visited five quarter councils: Nyakuron West, Nyakuron South, Bongoroki, Mijiki, and Lologo. In each quarter council, they were welcomed by thousands of jubilant beneficiaries who entertained them with a range of traditional dances. The Safety Net Initiative is under the Public Works Project implemented by Action Africa Help International on behalf of the Ministry of Agriculture and Food Security. The project objective is to provide access to income opportunities and temporary employment to the poor and the vulnerable and put in place building blocks for a social protection system. The ministers were accompanied by the World Bank South Sudan Country Manager, Sahr Pondei, and other government dignitaries. The ministerial team comprised of Minister of Finance and Economic Planning, Honorable Stephen Dhieu, Minister of Gender, Child and Social Welfare, Honorable Owut Deng, Deputy Minister of Labor, Public Service and Human Resource Development, Honorable David Yau Yau, Minister of Agriculture and Food Security, Honorable Onyoti Adigo, Deputy Minister of Agriculture and Food Security, Honorable Cornelius Kon Ngu, Under Secretaries from the Ministry of Agriculture, Dr. John O. Kansion and Professor Matthew Udo, Under Secretary of the Ministry of Labor, Mary Hilary Wani, Director of Aid Coordination, Ministry of Finance and Economic Planning, Moses Mabior Diu, Deputy Mayor of Juba City, Samir Kemis. From July 2017, the project has paid 840,360 US dollars to at least 6,000 households who participated in public works activities. فأول حاجة أنا بنادي ممثل بتاع Quarter Council. هو كان في، عشان كده هو دي كلمة ترحيب. أنا الليلة مبسوطين جدا، وإذا Quarter Council بتاعنا ال15 بتاع مدينة جوبا، أي ما ال Quarter Council ال15 بتاع مدينة جوبا، لو اشتغلوا زي شغل اللي انتوا اشتغلتوا، الجوبا دي بيكون شنو يا أخوانا؟ نظيف. طلبات بتاعكم البسيط انتوا طلبتوه، مشكلة بتاع كوبري، وبعدين مشكلة بتاع الشجرة وحاجات دي كله. في زول بتاعكم بتاع بلوك بتاعكم بتاع 14، هو موجود هنا معانا، هو بيشيل الكلام ده كله، وإن شاء الله مع الجهات الكبار، أن كبار دي بيعملوا في، لأنه لو مطر جاء عيال ما بقدر يمشوا. عشان كده أنا ما عندي كلام كتير. أنا بسلم لكم ألف سلام، وإنتم استمروا بطريقة بتاع الشغل بتاعكم ده. ما في زول بينضف حلة بتاعكم يا جماعة. كان ما نضفتوه، ما في زول بينضفه. I must say, though, that I am quite impressed. This is the first time I'm being on this site, and I'm quite impressed with what I've seen so far. هو كلم قال يعني هو مرتاح مبسوط جدا، وخاصة ده أول مرة هو يجي في محل ده، فهو مرتاح جدا جدا من حاجة اللي هو عينه ده. This is an area that is very important to us in terms of helping the people with the social protection support. قال لي ده اللي هو محل مهم جدا لهم في برنامج تومن اللي هم داير يساعدوا ناس المحتاجين لمساعدة زي تكون زي ده. And let me say before I close that the World Bank is very committed to continuing to provide support in this area. And with the blessing of the Minister of Finance, we have programmed some additional support for this program. قال البنك الدولي هو ملتزم إنه هو بيستمر في مساعدة اللي هو بتاع ناس زي تكون زي ده. وفي زيادة اللي بيجي في السكة، اللي هو ده عينه فوق مع وزير المالية بتاعنا. وأنا بودي الشكر لحكومة تانينا. وأنا بودي الشكر لكم عشان انتم شجعنا. الشغل اللي أنا قاعد ده شغل كويس خالص اللي بيساعد بلد. أنا ما أعرف قبل شوية في شنو حصل لده في جوبا هنا. الناس كله المساكين فرحانين. شكرا لكم. وهسه ده أنا برضه بشكر World Bank، لأنه World Bank ده بنك تانينا. ما تقول فكر قال World Bank ده بتاع ناس تانيين. هنا فوقه. يا هم بيساعدونا، وأنا بقول شكرا لأنهم ساعدونا. وانتم كناس اللي بيجيبوا قروش من World Bank ده، يا اخوانا، كلنا كتب بالك في شغل تاني. أنا ما داير أسيب الزمن بتاعكم كتير. أنا بقول له انتم اشتغلوا تاخدوا بقوة عشان قروش ده بيجي تاني معانا. وأنا جايين بس لبعض الحاجات البسيط عشان نجي نشارك معاكم. أنا جاي في وزارة بتاع الخدمة العامة، اللي هو Labor, Public Service and Human Resource Development. وأنا بشكر كتير أخواني وزراء الجاي معي، معروفين في الأسامي. وبرضو أنا بشكرهم كله، لأنه هم كلم مكاتب بتاعهم الليلة يقفل، هم جا عشان بيجا عاين شغل انتوا جا عملوا، عشان جا عاين انتكم. ده ما حاجة كويسة. وحاجة نمرة 2، برضو أنا بشكر ناس بتاع World Bank. لو كان ما الناس بتاع World Bank، شغل ده كان ما بيقدر يعمل نفسه. بعدين برضو قروش ده لو جدعوه في الأوضة تاكد بيعمل شغل يا جماعة؟ لو كان ما يتكم شغل ده ما بيعمل نفسه. أنا متأكد في قروش دفعوه في الدولة بتاعنا ده، في قروش دفعوه في الدولة بتاعنا ده، لكن ما عمل أي فايدة. قروش بتاعكم يا عمل فايدة كبير. لو ده كان أنا يا ما تبغى شغل بتاع قروش ده، أنا كان بكب قروش ده كله للمسؤولية بتاعكم. وأنينا كان ناس بتاع Labor. حاجة المهم شديد في وزارة بتاعنا ده الناس اللي هو human resource زيكم. So خلي الناس زيكم ده يعبدوا بطريقة كويسة يا جماعة. حاجات اللي كل يوم بيقولوا إنه فلان مات، ما موت بتاعه naturally، ترى هو قتلوه. مع الناس اللي ما معروفين. حاجة ده خلي القوة بتاعنا كده يوقف عشان شغل ده يفتح نفسه للناس كله زي ده. ناس خليه يشتغلوا. حاجات بيقولوا إنه خلي UN يدونا، خليه يجيبوه في يوغندا، خليه يجيبوه وين ده؟ وده بتاعنا ده والله بيقوموا أي حاجة. So خلي ال town بتاعنا ذاته يكون نظيف. وأنا كلام ده كأنا زول بتاع حلة ده، لازم نحن نبدأ نظافة في حلة ده. حكومة كبير بتاع جنوب السودان، حكومة بتاع ولاية ومنظمات الزحمة في الكلام ده. أنا بسلم لكم وشعب بتاعنا باسم يسوع المسيح. أول حاجة، أنا داير نقول مبروك، مبروك، مبروك لكم انتوا النساء بتاع جنوب السودان. أنحنا مبسوطين جدا كحكومة. ودولة بتاعنا ده عشان يمشي قدام، لازم مرة يشارك في الشغل. وعشان كده أنا بقول لكم ألف مبروك لشغل اللي عملتوه في الحلة بتاعكم ده. انتوا سجلتوا تاريخ. أي زول كان جا في حلة ده يقارن مع حلة التانين ديل، وجا شافوا نظافة الهنا ده، سجلتوا تاريخ، وده تاريخ ممكن ينقل من مكان بتاعكم ده لمحل تاني. فأنا مبسوط جدا، أنا مبسوط جدا إنه النسوان ياهو أكتر ناس، 80% ياهو اشتغل في شارع هنا ده. أنا برضو داير الشكر لأولاد بتاعنا، الشباب الواقفين هنا ده، للمساعدة بتاعهم عشان يشاركوا للتنمية بتاع بلد بتاعنا. مبروك عليكم. يوم بتاع الليلة ده يوم تاريخي، ونحن مبسوطين في اليوم ده. ليه نحن مبسوطين؟ أول حاجة، استقبال اللي عملتوه لنا هناك لغاية ما وصلنا هنا، ده استقبال كبير جدا، ومبروك عليكم. وشكرا جزيلا لكم. والكويس خالص، هنا المشروع نحن بونس فوقه ده زي ما ونس أخوان بتاعي قبيل. ده مشروع نحن بننفذه في وزارة الزراعة بمساعدة بتاع وزارة المالية و World Bank. والناس يستفيدوا منه هسه أكثر من 54,000 نفر. والكويس في الكلام ده كله نظافة. نظفتوا الشوارع ده، معناتها التنكات بتاع موية ممكن يجي لكم هسه، لأنه الشارع كويس. ال ambulance كان في زول عيان ممكن يجي هنا. ال ambulance كان في نيامكامة في الليل وانت شلت البوليس ممكن يجي في الشوارع اللي عملتوه ده. معناه بلد بقى كويس. شكرا للحكومة شديد في حاجة اللي عمل لنا النسوان والشباب القي جاني ساكت ما لقوا شغل. أنا بقول لكم شكرا للحكومة تاعنا في حاجة كويسة اللي هو عمل لنا. لكن مبسوطين جدا من أخواننا في ال World Bank القدر ودى لنا المبلغ البسيط اللي استفاد منه أكثر من 85,000 نفر يا جماعة. المشروع اللي انتم شايفينه بسيط في الشوارع ده استفاد منه 85,000 شنو يا أخوانا؟ أسرة. يعني كل زول في خلال 15 يوم يا أخوانا بيلقى له، هو بيشتغل في شهر 15 يوم، هو لقى قريب ل 4500، أكثر من موظف القاعد في مكتب بتاع حكومة البيصرف ماهية. أي زول مواطن شارك في المشروع ده هو لقى 4500 جنيه. Going around today, I have seen a lot of the investments that we're making and how it's helping people. Communities are coming together. The road networks that I see in the various areas actually has been very touching to me. I am pleased to see the progress that this project has made, and I will certainly communicate that back to Washington so that colleagues know that the resources that we are putting in South Sudan is making a difference in the lives of people. So thank you all very much. مبسوطين منه عشان برضه نجي نشارككم. وصحيح انتوا اشتغلتوا، انتوا اشتغلتوا صحيح. ونحن بنشهد كثير ناس World Bank، إذا فرد ده جا، لازم فرد ده يمشي للشعب، وخاصة النسوان. من بدينا في جكرون، وجينا في جبل، جينا في لولوكو، الآن ثلاث أرباع بتاع حاجة اللي اشتغل الشغل ده، ده نسوان. نسوان ويه! إحنا مبسوطين شديد شديد في شغل ده. عشان شغل ده ساعدونا في حاجات كتير. نمرة 1، شغل ده ساعدوا سكات تاعنا اللي كان وساخة مليان قش، إحنا أقدر نضيفه كله زي تكون عيني. Sena de jadu nas kolera ma ketir lena fi Lologo. Asan nadafa de. Baden kuburiyat tana al kan sugar sugar kan fi zaman matara, iyal tena de bitaban hali gura mederesa kulu salao. Ina mabsutin sedid sedid. Nimira 2, sokol de saadu ina ma gurus de, je gibel zol kebir de wanisu sei sa. Gurus de kwes sei sei. Saadu ina fi je ina nas al kubarin je de kulu. Saadu ina fi akil zatu ta bet. Baden fi dafa gurus ta mederesa ta iyal. Baden fi ilajat ta iyal. Ina istafid shedid shedid fi gurus de. Munazama de lim ina je iyal ta zol wahid. Ana kan gi geni fi Lologo 1 ini, taban ita kona inu Lologo 1 de kebir. Fi lakadi fi jebel dak isim to Radolo, lakadi fi Toi inak isim to Pialek de, ana zatu gi geni fi Toi, ana ma barufu zol al fi jebel inak. Lakin laman na ja limu, ina biga arufu badum, ina biga ikhwat, ina biga osulu je gulu iyal ta zol wahid, ina mabsutin shedid ma sokol al munazama ma hukuma tana al kebir sede kula kan jibu lena de. The beneficiaries explained to the delegation the many benefits they have received from the project. Speaker after speaker stated that the cash they receive from the project has helped them to support their households, to buy food, pay school fees, and cover medical expenses. They further pointed out that the project has created social cohesion among residents of quarter councils and eased transportation to deliver water and other services from the main component of road rehabilitation. وعشان كده أنا مرتاحة وكت ماما قاعد يتكلم هنا مع ولد بتاعي صغير ده، قال برنامج ده ساعد مساكين عشان يقدر يودوا عيال بتوعهم في المدرسة، حاجات بتاع كوليرا بقى ما في. أنا بقيت مرتاحة شديد. Ya jama, beled bitana de, illa nena yau barfa fok. Ma fi zol beji min bara, yani yarfa al beled de bara, yarfa fok. Wa ma fi zol bejib lena salam. Salam yau nena bejib barana. Iza nena muwahidin, nena bejib salam. Iza fi akil, de salam zat, akil huwa salam. I'm happy. I want to thank the World Bank management and the World Bank team that in charge of South Sudan for their cooperation, and we will be continue committing ourselves to work with the World Bank and other international financial institutions and the donors to give the services to our people to develop the all sectors, the services sectors, the productive economic sectors, agriculture, livestock, fisheries, forestry, mining, petroleum, energy, so that we have to change the life of our people.